An scéal nachhuair an áirt cheart. Anya, an féidir am toiseach lása. Bhí me idir scéal an seo ar bhealach, bhí me idir an scéal mór a bhí tarlú hús go deirú na bliana, lín aird na garanna fáraigh an dúnmhairíthe ban go héiríthas na séchondaid ar Harlaí achtrií agadíochta cineatha margheallar agus grón aird ar fáidir na hagadí seachas ar bonaib leis an áréigean, bhí me idir sin. Bhí me idir scéal bhain marm le cantratha gailtarta don chuid is mó sin cótaí úr na hórappa is caslach is deirú omlan le sin scoil na hiscareachta ar chásta hir na héireann. Agus beidir mar nach muin se le éitethe na bhfuil ceirethe móra nahfuil airdir bíar fod fad na tíre. Rud nach digim faoi cuasa iascaireachta agus níor hiic se go mé hína caiint faoi cuasa iascaireachta nniu mar só lei sin na ríra támas coscúin ar náithe. Ach anhfuil na quótas riachtanach chun an stach éisc a chosaid. Gus tá so gin ón stair gur hit an tónas an stach éisc ó am go chéile fiú an bodadú námantí Jimmy se beag na go homna agus bhíar orthú ligant an hééis sin teach a réis. Mar sin an bhfuil codarsteach an idir miantain na néascarí agus riachtanéis sin náda. Tá agus is sléir go bhfuil taide álaíachán a chanéibat an fásta buinn chuidhór a seála mar an aspa planala infrastructúr rialtas ggóil pobl bheith tuaithe iaragálta geiltarta don mórchuid go leor acu a bhí beá ar iascaireacht agus gur sin an tinscail agus nar a háirníonn tú sin amá níl planal ar bí deanta le infrastructúr ar bí eile a chur an cin cabhfuil na daoine sin chundal cabhfuil mar am a go ibre chundal an mocha se das neit, tan déir don tan taide álaíach agus an sin tan aspa planala. Cíbh, an scéal dar leat nach mór an aird a bhí tiltte. Well, bhí me sé gáin rud cearna le haine a leon sin ag sin na créibathe in na hétí a maiile mánach agus tháinig muid an teart an sohartíid a maiile clia. A cinneal is an chep a bhhainslách a ná go mnan siad go minic le scéaltaí ar le bíú sin ghfuil den seartna bheith ceantaithe ná ghfuil líhain si a gine den seartar le nach as ar an óhuathas tífa. Agus nachhfuid an mhuiar na strategy ní mar ráit món creibathe a ha món fatsiarta agus món leirtithe nuair a bhíon cór cinneal cúisithe ná líhain si an bheithaíonn seart gur bás an an seo dífa óhuathas. So sílam gur was go táid cant faoi na statisticí fa líon na mánathe nébheith mariste le bliananus mu nébheith cantfa an ború a takeí faoi chuirsaí freigan go háir an seo thuí a bhfuil mu cantfa cóil seá le go táú agus cóil cadí na teapna tá an soí soganne go bhfuil an freigan bailile sin na tarlú, go bhfuil na daoine cearna go minic a bhíons cúisithe ná go bhfuil díon sin na gnne fa freigan bailile ghil si taon an sin amón chorébathe ciníthe, bhfuil siad amón fatasíthart nach munan le fís an mórchá joginne den an seo agus den tíir seo. So tá déanana go chud mhórcin le gceist le sin. Rin mi sin ggóil a gist ó hiú na círa bhí sin go heidir ar bhla ménach ná ó hiú na man de stoilm sa gur tugu annachchud ars de chur mod iriseoíán ó hanig iriseoí ó hasanna agus bhí siad a garcáú sin agus ar nóithe na daine a bhí páirteachán rinn siad fí sin den rud ar fad agus chuir siad an na fí sin ar lína níró naire áú. I mean, mar a dúirt chalí nóg get yourself down the line. Yeah. You know, but sin an rud tan ceart fád agat tan na hiúna seo de chorébathe an ar nós chorébathe bháilehana gáil fud na crunne was go gothirthe maiall ar an teartin ar fí sin ar lína agus sin ar fad agus na main a níl na cinlingte nuirta sin a plé leis an bhain aib ná leis na bon feibanna go bhfuil áine mar sochaí an go dóin agus go de rire ar for agus sogin ar chailí sogin ar structure sochaí sogin gothirthe agus muid go drá cinneal scanrúil agus muid cant ar an urid de aigen cinithe atá a fues ar an freigan bailile sin ar fád. So sílam go cinlingtí nuirtaón agus gomid ar buliar for couple lef na crébathe seo a níl muid an sin ag filiúr na scialta sin agus a déanú iireacht a bheith pléilefa ar bhela
a tá í nó tá rudí gáil an ochgus agus sílam gur cheart gurú muidir le scanríthe ag go lehéid sin na chréipethe sin a na delín díar a bheith an gur na cinnéiti sin agus ar na híhaine dúcha sin a ha bheith an níos defhne stachan san scéil.